Алас, алазы, окуривание дымом богородской травы с целью освежения, дезинфекции, очищения воздуха от дурного запаха, злых духов и болезней. Алас чабал харахтаң имнепче, тіпчелер. Говорят, окуривание лечит от дурного глаза. Алас, алас, междометие, алас. Сопровождает действие окуривания богородской травой. Алас, алас тіп, ирбеннең ибіні арығлапчалар. Очищают избу богородской травой, приговаривая «алас, алас». Аластанарға. Аластан. Возвратное от аластирға. Окуриваться. Дымом богородской травы. Аластанза, тіс ағырии даа иртіпче. При окуривании может пройти даже зубная боль. Аластирға. Аласта. Окуривать дымом богородской травы. Ирбен отнаң мал аластирға. Окурить скот дымом богородской травы, чтобы не приставали болезни. Ирбеннең аластирға. Окуривать богородской травой, например, избу. Переносное — опахивать чем-либо, прогоняя нечистую силу. Ах торғы пладын сығарып, айға-кӱнге аластапчар. Размахивая белым шёлковым платочком, она прогоняла нечистую силу. Алас-улас, наречие, как попало, кое-как, растерянно. Алас-улас идерге, делать что-либо как попало. Алас-улас поларға, быть суетливым, неорганизованным, суетиться. Маячить, неотчётливо виднеться. Алас-улас кӧрінерге, нечётко виднеться. Ала хаптыра, неаккуратно, кое-как. Ала хаптыра идерге, делать что-либо кое-как. Алахсырирға, алахсирға, алахсирға, алахсы, чувствовать себя плохо, например, при тошноте. Алахсыпчам, я чувствую себя плохо. Ала-хула. Ала-хула кӧрерге. Относиться ко всем не одинаково, предпочитать одного, унижая другого. Ала-хула, второе значение. Ала-хула піліспеске, никого не почитать. Алахча, ограх. Смотрите, чазых. Ала чохыр, пятнистый. Ала чохыр киик, пятнистая косуля. Пёстрый, разномастный. Ала чохыр інек, пёстрая корова. Ала чохыр мал, разномастный скот. Алачых, алачығы. Алачых. Летнее хакасское жилище конусообразной формы. Строилось из жердей, снаружи покрывалось берестой или кошмой. Алачыхта чуртирға, жить в алачыхе. Алачых. Временный свадебный шалаш, символизирующий жилище молодых. Туда садили невесту и клали свадебные подарки. Алачыхтың тӧзінде ӱс чоон суран ағас полҷаң. Основу алачыка составляли три толстые жерди, суран. 100 хусхаҷах пір тумсухтығ. Алачых. Загадка. 100 воробушков с одним клювом. Шалаш. Алачых, алачығы. Второе значение, качинское. Берёзовые качели. Чилеңмес. Алачых турғызарға. Устанавливать качели. Алачых теберге. Качаться на качелях. Албазыр. Фольклорная пушка. Албан. Подать дань. Албан тӧлирге. Платить подать. Албан аң терізіне хоза малнаң тӧлелҷең. Дань платилась шкурами зверей и скотом. Переносное устное мальчик. Албан тӧр парды. Родился мальчик. Албан. Албан, второе значение. Албанец. Албаннар. Албанцы. Албан ипчі. Албанка. Албан тілі. Албанский язык. Албан. Жарки. Смотрите, чахайах. Албаннар хызарысчалар. Жарки краснеют. Албан, четвёртое значение, кайбальское. Незначительный. Ас. Албан ахча. Незначительная сумма денег. Албан силбен. Албан силбен тастазарға. Бороться. Переносное спорить. Албан чаға. Историческая подать. Хакастар пурунда албан чағаны аң терізінең тӧлеҷең. Хакасы в старину подать платили пушниной. Албанҷы. Сборщик податей. Албастазарға. Албастас. Взаимное от албастирға. Албастазып апарарға. Нести что-либо. Попеременно сменяя друг друга. Нести по очереди. Албастирға. Албасты. Делать что-либо попеременно, сменяя друг друга. Смотрите, тестезерге. Албат. Народ-данник. Ах талай суғны хастада халых албат чон чуртапча. По берегам Белого моря проживает народ-данник. Албаты. То же, что албат. Албаты чон, подданный, подвластный народ. Слуги, челядь. Албатыдаң тӧреен пала. Незаконнорожденный ребёнок. Ребёнок не ханского происхождения. Албах, албағы. Сила, мощь. Албах саа читпинче. Нет мочи, не хватает силы. Албағым асхынҷа чӱгӱрдім. До изнеможения бежал. Албағым асхынҷа сірендім. Изо всех сил старался. Парарға пірдее албағым чоғыл. У меня нет сил идти. Арығ кӱзім албинча, албах саам читпинче. Нет сил, нет мочи. Сильный. Албах сағыстығ ир. Мужчина с сильным характером. Албахы. Хапуга. Ненасытный, алчный. Албахы поларға. Быть хапугой, быть алчным. Албахы аладыр. Аттығҷы аттадыр. Хапуга берёт, стрелок стреляет. Сағызың пар полза, албахы полба. Если ум есть, не будь алчным. Албачы, то же, что албахы. Албот, то же, что албут. Албут, начальник, чиновник, воевода. Албут. Аба турадаң килген албут. Албут, пришедший из Кузнецка. Албут килчетсе, арғы чон пазырча. Чил чилге ээлчеткен ағастар. Загадка. Когда идёт албут, кланяется весь народ. Ветер, деревья при ветре. Албыға. Соболь, соболиный. Албыға аңнирға. Охотиться на соболя. Албыға уғаа сіліг паза аарлығ терліг аңҷых. У соболя очень красивая и дорогая шкурка. Албыға іні. Соболиная нора. Соболей. Албыға мойдырых. Соболей воротник. Албығарға. Албых. Спешить. Хайдар албых паризың? Куда так спешишь? Албығарға, спешить, албых. Хайдар албых парирзың? Куда спешишь? Сагайская. Делать что-либо как попало. Смотрите, маңзырирға. Албхан кізі. Суетливый, суматошный человек. Разговорная. Растяпа, недотёпа. Албын. Несобранный, безалаберный, суетливый. Ол уғаа албын кізі. Он очень несобранный человек, вспыльчивый. Албын кізі, вспыльчивый человек. Албын-чилбін. Албын-чилбін поларға, нехорошо, недостойно вести себя. Албырарға, албыр, растеряться. Албыр чӧрерге, ходить с растерянным видом. Албырхай, желудок. Албырхай ахсы, солнечное сплетение. Албы-силбі. Албы-силбі идерге. Делать что-либо приемлемо, с учётом разных мнений, обстоятельств. Албы-силбі, второе значение. Албы-силбі пол парды. Получилась ничья, получилось приемлемо, удовлетворительно. Албы-силбі, третье значение. Албы-силбі тастазарға. Спортивное. Бороться с переменным успехом. Алгебра. Алгебра учебнигі. Учебник алгебры. Алгебра оңнағлары. Понятие алгебры. Алгебра саннары. Алгебраические задачи. Алғағ. Алғирға. Благословение, напутствие, благодарность, приветствие. Алғағ сӧстері. Слова благословения, благодарности, приветствия. Алғызарға, алғыс. От алғирға. Получать, давать напутствие, благословлять друг друга, благодарить друг друга, желать друг другу успехов. Наа чылда кізілер удур-тӧдір алғысчалар. Наа чылда кізілер удур-тӧдір алғысчалар. В Новый год люди благословляют друг друга. Айғах, айғағы, котелок. Чис алғый, медный котелок. Алғаным, то, что я взял. Минің алғаным кӧп нимес, то, что я взял, немного. Моя жена. Ипчі. Алғаным ибде чоғыл, жены нет дома. Алғанымнаң ынағбыс, мы с женой живём в согласии. Хулун малны холлағ тартып мӱнер ме, пай сариим? Хурағдағы паланың хонар кӱні ме, алғаным? Фольклорная. Разве на жеребёнка, натянув подпругу, садиться буду я, мой Пайсарығ? Разве с ребёнком, который ещё в пелёнках, жить настал мой день, мой благоверный, мой муж? Алғыс, алғызы. То же, что алғағ. Алғыс чоох, благословление, напутствие. Алғыс аларға, получить напутствие. Алғыс читірерге, благодарить.